wabil khusus ila hadrati Syekh Imam Muhammad Mahdi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Hassantu nafsi wa anfusakum bil hayyil qayyumil ladzi la yamutu abada wa dafa'tu anni wa ankum su'a bi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Menyambungi pelajaran pada kitab Matali'ul Masarrat yang artinya terbit sumber rahasia kegembiraan, yang berisi salawat kepada Nabi yang berfungsi untuk memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi kita Muhammad SAW, atau menyatukan badan kita ke badannya Nabi kita Muhammad SAW, atau mau ulangi kajian bahwa alam semesta ini adalah berasal dari Nabi kita Muhammad SAW, yang berhasiat untuk kawa mengamalkan perintah Allah, perintah Rasulullah, menuntut ilmu dalam 3 pak: ilmu iman, ilmu Islam, dan ilmu ihsan. Sedangkan arti ihsan, anta'budallah ka'annaka tarah, engkau beribadah atau engkau bekerja setiap hari, setiap saat. Hendaklah tahu siapa Allahnya itu, dan tahu itu adalah diperintahkan ka'annaka tarah, engkau melihat lebih dulu akan Allahnya. Melihat dulu akan Allahnya hanya kita beribadat. Seluruh pekerjaan kita setiap hari ini, setiap saat, sedetik, setiap detik itu kada lain daripada melihat Allah dalam sifat asma af'al atau zatnya. Karena ditetapkan dalam ilmu yang sudah disusun oleh tabi'in, ilmu syariat, ilmu tarikat, ilmu hakikat, ilmu ma'rifat. 4 pak ilmu ini, 3 yang menyatakan kada kawa melihat Allah Ta'ala langsung dengan mata kepala, atau kada ada ilmunya, kada ada jalannya untuk dapat melihat Allah Ta'ala lawan mata kepala selama kita masih hidup, kecuali kita sesudah mati beriman dan masuk ke dalam surga. Maka ke dalam surga seberatan ilmu yang 4 macam ini menyatakan bahwa Allah Ta'ala akan dilihat di dalam surga. Hanya nang kawa melihat Allah Ta'ala waktu di dunia ini Nabi kita Muhammad SAW nang dimulai sidin pada malam Isra dan Mi'raj. Nah, maka ulama sufi, ulama ahli tasawuf berpendapat apabila kita kawa memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad, menyatukan badan kita ke badan Nabi Muhammad, mengembalikan asal kita ini adalah dari Nabi Muhammad. Kawa kita itu memisrakannya diawali dengan belajar. Sudah belajar ini lalu diamalkan. Diamalkan artinya dipakai, bahwa jaka kada Nabi Muhammad, kada ada aku, kada ada yang lainnya.
bahkan samunyaan pekerjaan kita, apa aja gawian usaha kita, jaka kada Nabi Muhammad kada mungkin aku berhasil ini. Kawa kita apa manggaris bawahi sebarang butingan gawian kita toh kayak itu. Jaka kada Nabi Muhammad aku kada dapat memahami ini. Jaka kada Nabi Muhammad aku kada ada bisi ini. Nah kawa jangan ini ampun kok ini usaha aku. Nah ini jaka kada aku berhimat nah kada kayak ini pang aku nih. Nah jangan ada nang kayak itu. Jaka kada Nabi Muhammad kada ada aku kayak ini. Nah kayak itu toh sebenarnya apa ngarannya nangaran misra tadi. Nangaran misra itu barang kaya dua padahal barang satu aja misra ngarannya. Mun barang dua disatuakan itu ngarannya wahdaniyat. Barang dua itu ngarannya ahadiyah. Wahdaniyat, ahadiyah, wahda, wahidiyah. Nah itu tuh barangnya nyata dua. Lah tapi disatuakan. Nah, lamun apa? Lamun misra ini barangnya dasar satu. Cuma karena yang kada tabulik-buliki, kada takaji, kada terdalami, kada terperhatiakan lalu kayak dua. Apa tadi? Kayak batu es, batu lawan es. Nah, ya es batu. Kalau kayak dua kalau ada es ada batu, padahal sebutin aja banyu. Nah, itu misra ngarannya. Nah, itu tuh baik lawan sesama pelajar, baik diri kita sendiri, baik sesama belajar, baik lawan orang lain. Orang lain datang, Mbah, ya salaman. Kayak apa kabar? Baik, alhamdulillah aku. Baik kamu ini jangan diikat benar. Berkat Nabi Muhammad. Bahari kita alhamdulillah aku anak itu pang aku berkat aku pecangkal. Alhamdulillah aku kayak ini nah. Nah, kayak ikam teh kawanku, tapi kan ikam kada cangkal. Nah, kayak itu ikam. Apalagi itu karena sombong. Nah, itu tadi. Nah, kita ubah. Nah, tadinya kan kita kayak ini kalau alhamdulillah salaman Pak, salaman kawan. Kayak apa kabar? Alhamdulillah baik. Ikam hari ini nah mana bisi ini. Mana bisi ini. Nah, pina ikam meningkat mana ini nah. Apa ajar kita? Nah, ada alhamdulillah lagi, ada ajar kita berkat Nabi Muhammad. Tadinya kita bahari alhamdulillah. Dahulu tak alhamdulillah. Nah, jauh antara alhamdulillah lawan berkat Nabi Muhammad. Nah, pada pelajaran kita ini nangaran misra itu kada data lindung sedikit jua pun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaka kada nabi, jaka kada nabi, jaka kada nabi. Lalu ada yang ucap betakon apa guru pina taharat pada Allah Taala Nabi Muhammad itu hujan yang lain. Nah, berarti orang itu kada berhak lagi belajar di sini. Itu belajar di tauhid. Karena di tauhid itu ada Allah Taala, ada Nabi Muhammad. Nah, itu belajar tauhid gitu. Jadi namun belajar di ma'rifat, kada ada lagi nang ada itu hanya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad zahir, ya. Allah Taala itu batin. Huwal awalu wal akhiru waz zahiru itu Nabi Muhammad ta. Wal batin itu hanya Allah Taala. Jadi kita di sini membicarakan nang nyata, bukan membicarakan nang gaib. Nah, jadi apa tadi ngarannya? Nangaran misra tadi bedakan. Tadinya di hati kita Allah. Nah, hari ini hati kita, nah itu Nabi Muhammad di hati kita. Apa itu guru? Ya kada si anu kah? Kada tersalah kah? Nah, berarti sekali lagi dibuliki, berarti itu kada berhak belajar di kitab masyarakat matali oleh masyarakat memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad. Dikiranya siapakah Nabi Muhammad itu sako? Dikiranya, nah jadi kan ada perbedaan antara Allah dengan Muhammad. Padahal kan ada Muhammad kangarannya, Allah kangarannya. Ya itu tadi juga. Cuma hari ini kada kawe disebut Allah karena kita kada pernah melihat Allah Taala. Itu nang jar orang nang syariat tarikat hakikat tadi nang jarnya kada kawe Allah Taala dilihat dah. Itu tadi. Itulah Nabi Muhammad pang melihat lah kita. Melihat kita lah Nabi Muhammad bahwa nah namun hari ini kita melihat Muhammad fil awalin, lamun sahabat melihat Nabi Muhammad, lamun hari ini kita melihat Muhammad fil akhirin, lamun semalam bahari sahabat melihat Muhammad
fil awalin. Beda lah Muhammad fil awalin wal akhirin. Kadada akhir namun kadada awal. Nih ujung, ini pangkal. Kayak apa madahan ujung pangkal namun kadada. Nah, ya kan? Nah, kayak madahan awal namun kadada akhir. Ini satu. Nah, itu dan jurun misra awal kangarannya. Akhir kangarannya. Ya itu tadi juga. Nah, itu kita pelajaran kita memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad. Padahal sebenarnya sudah misra aja. Kalau menurut dalil hadis kudusi, laulaka lama khalaqtul aflaq. Jikalau tidak engkau wahai Muhammad, tidak dijadikan alam semesta ini. Alam semesta sama sok dari kita pendekakan. Jikalau kada Muhammad, kada dakwah kita. Ya nah, sudah misra aja Pak. Itu misra pada bacaan, misra pada ilmu. Nang hari ini yang dimaksud oleh Tuan Guru Imam Mahdi ini Imam Mahdi lain pada Imam Mahdi nang cegara anak turun nang baik nang lawan Nabi Isa nang para kiamat tu lain. Tabalu sama ngaran mana aja. Nah, ini maksud di sini memisrakan tubuh, misra pada darah daging. Karena keturunan Nabi Muhammad ada darah daging, ada roh. Apabila roh tertinggi itu pada darah daging. Keturunan Nabi nang darah daging, nah itu ya nang disambut hari ini laki-laki Habib, bini-bini Syarifah. Keturunan Nabi Muhammad nang roh, ya orang-orang nang mengaji ini memisrakan tubuhnya ke tubuh Nabi Muhammad. Sebenar-benar diri adalah roh, sebenar-benar roh adalah Nur Muhammad. Nah jadi berarti kita ini bakula warga lawan Nabi Muhammad pada roh, keturunan Nabi Muhammad pada roh. Bila keturunan hanya darah daging aja, itu sekuat apapun darah daging pasti pabisannya hancur, buruk. Nah apabila keturunan roh kada ada roh itu nang buruk. Nah itu miserangrannya. Jadi nah hari ini karena kita kebanyakan berjalan, lalu kita ingat lagi noleh di belakang. Padahal sebenarnya ini tubuh kita ini sebenarnya Muhammad sebenarnya. Tapi karena kita kebanyakan berjalan, lalu kada tertoleh lagi. Nah jadi alhamdulillah dengan petunjuk Allah, ternyata kita dapat diberi hidayah belajar kitab Matali'ul Masarrat ini. Nah ini kitab rahasia. Nah, ada orang yang datang lawan kita, ulun sudah 3 kali tamat kitab ini, dari matannya sampai sarahnya, dari bacaannya sampai ke pemahamannya. Kada ada keterangan nang untuk memisrakan tubuh kepada tubuh Nabi Muhammad. Maaf ajar kita, itu karena lain guru benar aja. Cakanya guru nang batin pasti kayak itu sih memahami. Karena gurunya zahir ya hakun bang ya batin kalau. Nah guru batin bisa mengoya zahir, tapi guru zahir dia bisa membicarakan batin, lain kelasnya, lalu berbeda. Nah nang jarulun tuh hati-hati benar. Guru zahir ini kadang-kadang merusak lawan guru batin. Nah guru batin kadang pernah merusak lawan guru zahir. Nah apabila merubah aturan Nabi Muhammad itu ngarannya guru zahir anda masuk ke dalam, padahal kada seorang tuh pegangan tauhid. Tapi pembicaraan makrifat, nah daur banata. Lamun seorang ahlinya makrifat membicarakan luar tauhid nyaman jadi dengar. Namun orang tauhid membicarakan makrifat, kada kawa didang samunyaan syariat nang disyariatkan Nabi Muhammad diapainya, dirobahnya. Nah, dirobahnya. Padahal apabila merubah pada aturan Nabi Muhammad, nah itu sudah kada pas lawan kaum lain tuh ada kan bid'ah. Nah itu apa tadi nang sulit kita ikuti jiwa orang tauhid, pandiran orang makrifat. Nama apa kita mengiringi kada kau mengiringi kita salah terus orang sidin aja nang bujur. Nah jadi ada maksud Imam Mahdi di sini memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad nang khasiatnya
kawa juga kita melihat Allah Ta'ala lawan mata kepala, karena sudah ditetapkan nang kawa melihat Allah Ta'ala lawan mata kepala itu Nabi Muhammad aja. Nah, selain Nabi Muhammad ada nang kawanya. Nah, ada kecuali nang kita kawa memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad, maka berarti kita Muhammad juga. Nah, memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad, maka berarti Muhammad. Ini ada nang pemahaman luar, bahkan umpat Jawa masuk kayak kita ini kan, jadi ngalih kita memedahkan, jadi kita bercontoh. Lawan Indonesia Abbas nih, makanya ini ada pelantikan bupati nih segaranya nih hari tanggal 10 bulan Muharram. Nah, lalu orang-orang yang diundang pakai kartu dan bahan ini bagantong sini nah, bagantongnya, ya bagantong artinya, apa artinya, bakarto. Lalu nang diundang ini kada kawa bahalangan, maka diserahkan kepada orang lain. Lalu orang lain ini kada bakartu ini sampai ke pintu diterima orang lah, ada keluar tanya pia. Lalu nang kada diundang ini mewakili lawan nang diundang, tapi nang diundang kada kawa hadir memakai ini kartu ini, ada orang mengatakan ini, oh ngaran pian juran nang ngaran pian, ada orang nakuni gitu. Apabila sudah bergantung di sini apa tak? Iya, sudah undangan situ. Nah, ini karena memisrakan tubuhnya ke tubuh yang diundang tadi, ya kan? Maka ini diterima di undangan tadi. Itu tadi tak? Kita memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad. Nang kawa kah kita misrakan, nang kada kawa kah? Tapi sejarahnya kita tahu. Mun kita kawa, dobol kita dapat. Mun kita kada kawa, memakai apa kita? Kalau masuk sudah di situ. Nah, itu kita. Nah, jadi kita kawa juga melihat Allah Ta'ala lawan mata kepala kita, karena kada mata kita nang melihat Allah Ta'ala, matanya Nabi Muhammad SAW. Ada orang tuan guru besar berpendapat kada ada ilmu nang sampai melihat Allah Ta'ala lawan mata kepala, nang ada melihat Allah Ta'ala itu lawan mata hati. Salahkah guru tadi? Gak ada salah, berarti jiwa sidin adalah tauhid. Melihat Allah Ta'ala lawan mata hati, tauhid. Melihat Allah Ta'ala lawan mata kepala, ma'rifat. Nah itu aja. Jadi kita nang variannya kita nang sudah belajar ma'rifat. Lalu ada nang ceramah kayak tadi, bulikkah kita? Ada duduk aja. Jadi kesempurnaan Allah Ta'ala nih, nah ini nah. Pina mesti membicarakan Allah Ta'ala padahal kada, tapi ya sudah, itu ngarannya iman julaka ajar kita. Nah, kada ma'rifah. Nah, itu pelajaran kita. Jadi ulama-ulama syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat ini bersepakat memadahkan hanya Nabi Muhammad nang kawa melihat Allah Ta'ala dan mata kepala. Kecuali orang nang kawa memisrakan tubuhnya ke tubuh Nabi Muhammad, hanya kawa jua melihat Allah Ta'ala. Ini menurut pendapat ma'rifat. Dan cara memisrakan tubuh ke tubuh Nabi Muhammad ini bervariasi macam-macam. Pembanyaknya pendapat ulama syariat, tarikat, hakikat adalah dengan membanyakan membaca salawat. Nah itu tadi itu. Nah ini sebarataan artinya paham, tahu, ngerti sebarataan akan apa tadi cara memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad. Caranya kan macam banyak tadi. Nampak banyaknya pendapat adalah melalui bersalawat kepada Nabi. Ingat, Nabi Muhammad itu adalah pemimpin dunia, pemimpin akhirat. Nah, jadi kalau ada juga misalnya pendapat Nabi Muhammad itu pemimpin akhirat aja, dunia kada bujur lah itu. Nah, kada bujur itu tadi. Jadi namun ada ulama-ulama nang apa misalnya mau urusi dunia, mau urusi partai, mau urusi pejabat, itu ulama nang salah. Kada ulama Nabi Muhammad. Nah, salah Nabi Muhammad jadi presiden. Ya. Nah, ya ada tapi
Kalau Nabi Muhammad ikutan jadi DPR kah, jadi bupati kah, jadi gubernur, tuan guru bagus lagi. Gimana bujur-bujur mau ngaji kayak kajian Nabi Muhammad kayak apa ilmu dunia, ilmu jadi bupati, jadi gubernur, jadi DPR apa ilmunya kaji gitu dulu. Mau nang kada tahu, nah ini nang jangan. Namun kayak tadi keuntungan ganal orang-orang kafir. Ya kak, artinya bila ulama-ulama berterjun ke DPR misalnya, berterjun ke bupati, ke presiden, ke ano, lalu ulama itu misalnya ulama ulama jahat, masih apa pemimpinnya katanya? Pada orang kafir ya, jadinya nang jadi pemimpin. Nah, jangan mau kita dibunguli orang kayak tadi. Pegangan kitab juga, tapi kitab dikarang oleh apa Bayrot itu siapa? Nah, banyak orang-orang Nasrani kafir tuh ya. Jadi jangan apa aja kita jangan lagi kita kayak dahulu apa ujar orang aja, jangan hari ini kita berpikir seorang, jangan man kada ada lagi orang Islam siapa pemimpin segaranya. Nah, jangan datanya ulama nang jadi pemimpin kada tahu ilmunya. Nah, ini nang jahat. Mun ulama jadi pemimpin kayak Nabi Muhammad jadi presiden, aturan-aturan yang ada adalah menuruti Nabi Muhammad tadi. Nah, itu bujur aja. Nah, itu tadi kita kembali kepada pelajaran kita. Nang kebanyakan pendapat ulama cara memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad adalah dengan cara membanyakkan membaca salawat. Jadi kita boleh nangaran banyak itu adalah 1 juta kali sehari. Nah, lalu ada nama pendapat banyak itu nilainya, ada lagi banyak itu bilangannya. Mun bilangannya ya 1 juta kali tadi. Namun nilainya nang paling banyak bernilai yaitu membaca salawat menyambat ngaran Nabi, karena ngaran Nabi itu adalah sumber daripada segala salawat yang dikarang oleh orang-orang yang mengarang salawat itu tadi. Dimanapun bacaan salawat, kitab salawat itu sumbernya dari ngaran-ngaran Nabi. Jadi sumbernya itu ngarannya kita baca ini apa bilangannya nang 1 juta tadi. Ngaran Nabi kita baca itu ngarannya nilainya, karena sabuting menyambat salawat ngaran Nabi bernilai 1 juta. Kenapa? Karena induk salawat adalah menyambut ngaran Nabi, dan yang lain-lain tadi adalah cabangnya. Wa kulluhum mir rasulillahi multamisun, ujar Imam Nusairi, gharpan minal bahri aw rashpan minad diyami. Sabarataan mengambil dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik sagayung dari air laut, yang lain-lain tuh, baik sepercik air sungai. Nah, jadi sumbernya itu adalah Nabi kita. Jadi itu gin sabuting bersalawat menyambat ngaran Nabi bernilai 1 juta, itu gin masih dikit dah. Masih dikit lagi dah. Menaturannya kada ada hingganya, kada ada nilainya lagi saking banyaknya. Nah, itu tadi tuh. Nah, dan ternyata ngaran Nabi itu 201. Jadi kalau kita baca salawat melalui menyambat ngaran Nabi 201 kali, bernilai pahala lawan kita mendapat 201 juta. Nah, itu sudah. Sedangkan bayaran, istilah bayaran tuh, memisrakan tubuh kita ke tubuh Nabi Muhammad hanya 1 juta kali. Lalu kita baca salawat Nabi 2 buting aja 2 juta kali sudah. Yasin sallallahu alaihi wasallam, Toha sallallahu alaihi wasallam, nah sudah berapa itu? 2 juta sudah. Nah, ya benar sudah kita. Nah, hanya kadang-kadang kita pembicara seuyuh, kita baca ngaran Nabi aja jadi pembicara sekada uyuh. Kita mengisahkan ngaran-ngaran Nabi. Pada hari ini kita pembukaan belajar bilang berbulan-bulan kita pernah. Nah, yaitu mengisahkan ngaran Nabi yang ke-183. Yalah. Hah? 84. 184.
Sahibul Bayan. Kalau Sahibul Burhan sudah, kalau kita ya Sahibul Burhan sudah. Sahibul Bayan berarti berapa? 185. Ya, lawas sudah terbuka jadi mujurakan dulu. Mujurakan 185. Kita perhatikan dulu bukunya, kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyiduna Sahibul Bayani sallallahu alaihi wasallam, yang artinya ngaran Nabi yang ke-185, atau dihitungi kena bujur-bujuran belang. Nah, dihitung-hitung kepentingan apakah 184, apakah 185. Ya, atau lihatin nomor orang terdahulu. Sahibul Bayan artinya orang yang menerangkan apa yang diterangkan Nabi. Di bawah kita keterangannya, ya, di antaranya ulun sambat dulu. Sahibul Bayan itu akan ada keterangan dalam sarah ulun sambat ya dahulu. Nabi Muhammad ngaran sidin yang ke-185, orang yang menerangkan iman, Islam dan ihsan. Sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu ngaran sidin. Kemudian kenapa Nabi Muhammad jadi bangaran Sahibul Bayan? Mari kita buka sarahnya. Nah, sarahnya di bawah itu ada, di bawah sekali. Wa amma ismuhu sallallahu alaihi wasallam Sahibul Bayani, dan adapun namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sahibul Bayan, nang jadi Nabi Muhammad bangaran Sahibul Bayan karena apa? Bahwa mubinu linnasi manuzzila ilaihim minal qur'ani wasyara'i wa turuqil marasyidi bil ma'ashi wal ma'adi, yang artinya maka yaitu jawabannya nang jadi Nabi Muhammad bangaran Sahibul Bayan, orang yang menerangkan iman, Islam, ihsan, yaitu maka ia menerangkan iman, Islam, ihsan itu linnasi, bagi manusia. Manuzila ilaihim, agama yang diturunkan kepada mereka itu minal Quran, daripada Quran. Nah, itu bacaannya saban butingan ayat itu sudah diterangkan oleh Nabi kepada barataan para sahabat. Wasyara'i, dan syariat Islam sudah diterangkan oleh Nabi. Jadi siapa yang merubah syariat itu sudah merubah apa yang ditetapkan oleh Nabi. Karena beda antara syariat lawan fikih. Kalau syariat itu ketetapan Nabi yang kada kau dirubah-rubah. Kalau fikih itu syariat, itu aturan yang bisa berubah zaman, berubah aja fikihnya. Berubah orang, berubah aja fikihnya. Namun syariat kada bisa. Nah, jadi jangan anda mau ubah apa yang disyariatkan oleh Nabi Muhammad. Wa turuqil marasyidi, dan jalan-jalan petunjuk, baik petunjuk fil ma'asyi pada kehidupan, usaha apa Nabi Muhammad pedoman kita, wal ma'adi, dan akhirat. Akhirat kita jangan kada Nabi Muhammad ikutan kita. Kalau bang misalnya di akhirat kita mau umpatin yang lain, nah lucut kita mengiring-iringi. Karena kita pada hari kiamat berkumpul orang barataan, matahari yang sekilan ini panasnya luar biasa, orang gelisah pada mencari petunjuk berjalan dengan Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh. Kita umat Nabi Muhammad yang sudah tahu ngaran Nabi Sahibul Bayan, kada perlu duduk di tempat aja, tahu kuncinya siapa? Nabi Muhammad, kan ada lagi yang lain-lain. Anak bapak Tuhan non kawan ayo ujar, nah ayo jangan minta. Sudah biasa di jalan tuh katujuk, baju jalanan aja. Katujuk ke sana ke sini. Nah, di akhirat kita mau jalan aja. Nah, namun kita nang tahu kita duduk aja. Nah, itu sebuteng ujar Imam Mahdi nang jadi Nabi Muhammad bangaran Sahibul Bayan karena Nabi Muhammad menerangkan iman, Islam, ihsan kepada sebaratan manusia.
Jadi kada orang Islam aja kada sabarataan manusia. Kemudian lagi wal haqi minal batili, Nabi Muhammad menerangkan dari kebatilan, wal hudad kepada petunjuk, minad dhalalati daripada kesesatan, wal imani lagi minal kufri, dan Nabi Muhammad menerangkan iman daripada kafir. Ini ngarannya iman, ini ngarannya kafir. Wa ta'ati minal maksiyati, dan taat diterangkan oleh Nabi, dan maksiat ini taat, ini maksiat. Wal halali minal harami, dan halal dan haram, ini halal, ini haram. Wa ma fihi sawabu min ma fihi iqabu min sairil aqwali wal af'ali, dan apa aja nang pada pekerjaan, pada perbuatan, pada nang lain-lain nang berpahala diterangkan oleh Nabi, dan apa aja daripada barang yang mimma daripada barang yang fihil iqab, padanya nang cagar berdosa dan disiksa, min sair aqwali wal af'al, daripada sekalian perkataan dan perbuatan. Wa turukun najati min turukil halaki, dan jalan keselamatan dari jalan kecelakaan. Wa bihi injala zalamu anin nuri wa bana linnasi ma hum bi alaihi, dan dengan dia menerangkan Nabi dari kegelapan, dari nur, dari kegelapan kepada nur cahaya, dan menerangkan bagi manusia apa yang mereka itu kesulitan. Wa ayu tarikin yaslukuna, dan apa juga jalan yang sebenarnya dijalani. Wa qad kanu qabla bi'asatihi taihina fid dhalalah, dan sungguh adalah mereka itu manusia sebelum dibangkitkan Nabi jadi rasul berlomoran, bercelomor fid dhalalah, pada kesesatan. Aminina fi ghairi ma'malin mutasaqitina daiman fi dari jahannam. Mereka mengerjakan pada yang tidak pernah dikerjakan oleh orang-orang yang jatuh selamanya pada pekerjaan neraka jahanam. Sebelum Nabi Muhammad bangkit jadi rasul, antara Nabi Isa lawan Nabi Muhammad itu 500 tahunan ke atas lah. Jadi kadang-kadang yang memberi petunjuk itu. Jadi manusia yang luar biasa jahatnya. Yang paling jahat ketika itu adalah orang Arab. Artinya orang Arab pekerjaannya nang kada pernah maksiat yang dikerjakan oleh orang Barat, oleh orang Timur waktu itu. Nah, diutuslah Nabi ke situ untuk merubah akhlak nang jahat itu tadi. Kemudian qaimina ala syafa hufratin minha. Mereka itu sebelum Nabi Muhammad dibangkitkan berdiri atas tepi jurang daripada api neraka, minha min neraka tadi. Lalu fa'anqazahum minha bibayanihi wa hidayatihi, maka menyelamatkan Nabi akan mereka dengan petunjuknya, dengan keterangannya, dan dengan hidayahnya. Wastakhlasahum bihtimamihi wa inayatihi, dan melepaskan Nabi Muhammad akan mereka dengan kesungguhan Nabi, bihtimamihi, dengan kesungguhan Nabi, dan inayati, dan inayahnya atau pertolongannya. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, wa aidan sahibul bayani, dan ia Nabi, dan ia pula Nabi Muhammad bangaran sahibul apa tadi? Sahibul bayan, bima utihi min quwwatil fasahati wa nihayatil balagati, karena diberikan kepada Nabi dari kekuatan fasih dan kepenghabisan balaghah. Artinya kalau berbicara Nabi Muhammad fasih, dan kalau menyampaikan jelas. Itu yang kedua. Wanut bima utihi min quwwatin wanutki bil hikmati, dan tuturan Nabi selalu mengandung rahasia dan hikmah. Wan nazri bin nuri, dan selalu Nabi Muhammad mengutamakan dengan nur, dengan nurnya itu. Artinya Nabi Muhammad berbicara dengan nur, dari hati ke hati bahasa kitanya. Ada kita kan kadang-kadang berbicara dari nafsu, di awal dengan marah, ada yang disindir, ada yang disinggung, lalu kita berbicara
Nah lalu kalau ada pas saya ada Nabi Muhammad kan ada orang nang cager disindir sidin tuh kan ada. Nah wasidikil firasat dan bujur benar dalam ramalan Nabi. Nabi apabila firasat ini atau meramal ini pasti bujur. Wal kalami billahi wa an wahyin minhu, dan berbicara Nabi Muhammad kada akan berbicara kecuali dengan Allah atau disebut wahyu daripada Allah. Faya belughu ila kulli ahadin ma taqumu bihi alaihi hujjatu, maka menyampaikan Nabi kepada tiap-tiap seseorang apa yang ditegakkan atasnya oleh dalil Quran tadi. Wa tatadahha lahul muhajjatu, dan terang jelas hujat Nabi Muhammad itu terang jelas. Wa yukhatibuhu ala qadri aqlihi, dan Nabi Muhammad memandiri orang sekedar kemampuan akalnya, wa qabila biliyatihin, sekedar akalnya bisa menerima. Wa mata sa'uhu dairatuhu, dan pikir yang luas kemampuannya. Wa ma, dan pikir tasa'uhu yang luas, dairatuhu kemampuannya. Wa tahtamiluhu taqatuhu, dan yang mampu menyandang oleh akalnya. Nah ini yang menyebabkan Nabi Muhammad pengaran Sahibul Bayan. Diterangkan oleh Imam Mahdi ada dua alasan. Pertama, karena Nabi Muhammad menerangkan iman, Islam, ihsan kepada seberataan manusia dapat diterima oleh manusia. Maka pengaranlah Nabi Muhammad Sahibul Bayan, orang yang menerangkan. Dan kedua, Nabi Muhammad tadi jadi pengaran Sahibul Bayan, Nabi Muhammad memberikan pemahaman kepada orang lain itu dengan fasahah dan balagah. Nabi menerima wahyu dengan mantik. Nabi Muhammad menyampaikan kepada manusia itu dengan balagah. Jadi tidak ada nang kada kau diterima karena menerima wahyu dengan mantik kada salah terima. Dengan situ dulu keterangan, kena Sabtu akan datang karena waktu sudah limpat banyak tanah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki, dihidupkan dan diwafatkan dalam beriman. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi. Masya Allah. Amantu billahi.